وحقوق الإنسان. إن القائد عبد الله أوجلان قائد سياسي وله مشروع سياسي، علينا العمل بجدية لإنهاء العزلة المفروضة عليه والنضال إلى حين الحرية الجسدية له وإعطائه كافة حقوقه كقائد سياسي، حيث إن حزب العدالة والتنمية يرى أن مشروع القائد يشكل خطرا عليه وعلى الدول الرأسمالية. إن الدولة التركية هي من وقعت على قانون حق الأمل والذي يمنح السجين حق الحرية بعد مضي 70 عاما من عمره، ولكنها ضربت القوانين الدولية بعرض الحائط ومستمرة بانتهاك حقوق القائد والمعايير الدولية من خلال تهجير السكان وقتل المدنيين ودعم الفصائل الإرهابية. Berê tecrîdê em ê tim û tim li ser pê bin. Ji bo fîzîkiya Rêber Apo em ê tim û tim li kolanan bin. Em ê kal bi rêberekî azad, welatekî azad, civakekî azad peyda kin. Em silavê we, silavên ku hûn îro bang dikin bê Rêber Apo azadî nabe. Ji vir de hetanî gela berxwedanê em silavê we rê dikin. Hûn dizanin ev bêbextî ku tê meşandin ev du sal û nîv bûn ku Rêber Apo hevdîtin ne malbata xwe re diye û ne bi parêzerên xwe re diye. Li herêma Feratê dixwazin fîzîkiya Rêber Apo ya ku 25 sal sere derbas dibin. Ji bo vê yekê ev pîlanên bêbextiyê, pîlanên ku her kesekî dizane, pîlanên ku her ferdek dizane û her komalek dizane, ji bo gelê Kurd bêbextiyekî en mezin dane meşandin. Berxwedana me wê bi ser keve bi fikr û felsefa Rêber Apo. Ji bo ku proja netewa demokratîk proja azadiya jin e. Proja ciwanan e.